Kubui kok, je bwrwi nini gana thangwi bar bar sakni rikuto hai khe ba sakni orona thik khaio, hwnkhe no nwng uansukna sidi a bwrwi suja sorol jaja tong kosong tongjanai borok hwnwi. Je bwrwi nwng bai kok swngjakha hwnkhe, bo kubunni phasing mwkhang naharwi kok sakha, hwnkhe no nwng uansukna sidi a bwrwi nono belaino lachijago. Je bwrwi nwng chaya samung khlaima nugwi bo belaino kha khana wng kapkha, haiphano aboni yakulo bo sak sakno sorry hinwi gosi nakha, hwnkhe no uansukna sidi ha bwrwi nono belaino muitu mano tei nwng sara bo tongwi maya. Je bwrwi nwng je samungno chajakya, a samungno bo nono khogwi khlaikha. Bo a samungno belaino kaham nangjago, phiya nono belaino kirijago. Je bwrwi nwng bai kisa kok banglaikha hwnkhe no, ano call ta khlaidi tei nwng bai ang kwrwikha. Nono ang belaino disturb khlaikha, okay, tei disturb khlailiya hwnwi nwng nini hai kheno tongsidi hwnwi sawi rwkha. Hwnkhe no nwng uansukna sidi, a bwrwi nono kubui kubuino hamjago. Tomungno ama hai bwrwirok nini life rogo tongwi tongkha hwnkhe nwng bono ta khibidi.